M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikuyamikani, tikuthokozani, ndi kutamandani inu Mulungu Atate amphamvu zonse, amene mationesera ifana anu chikondi chanu chosasimbika pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tsiku la lero pamene tikupanga chaka cha Epifania wa Ambuye Yesu pa 7 January 2024. Tikupemphani kuti mukhale nafe tonsefe, tsegule mitu yathu timve mawu anu. Kuwala kumene mufuna lukhazike pakati pathu kudzera mwa Ambuye Yesu, tikulandireni manja awiri. Mutithandizenso pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, monga anzeru kummawa aja, kukhala anthu obweretsa mphatso zabwino kwa anzathu, mphatso za thanthauzo kwa anzathu. Ndipo pamene pa ulendowo tasongonekera, zina zake sizikuyenda bwino, mutithandize kubwerera kwa inu ndi kulunjika mpaka tikafike ku chipulumutso chathu chenicheni, Yesu Khristu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Prophet Yesaya mutu 20 ndime 1 kulekeza 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Patricia Mwase wa utumiki wa ana kuchokera ku banja loyera parish Chilinde mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata ya Paulo oyera kwa Aefeso mutu 3 ndime ya 2 mpaka 3a nkudzapitiriza ndi ndime ya 5 mpaka 6. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Charles Mtonga wa utumiki wa ana kuchokera ku banja loyera parish Chilinde mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu utenga wabwino wa Mateo woyera mutu 2 ndime ya 1 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likutcha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Service Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a buku la neneri Yesaya. Iwe Yerusalemu, dzuka, wala, kuwala kwako kwayamba. Ulemerero wa chauta wakuwalira. Mdima udzabimpha dziko lapansi. Mdima wandiweyani udzagwa pa anthu a mitundu ina. Koma iwe chauta adzakuwalira. Ulemerero wake udzaoneka pa iwe. Anthu a mitundu ina adzatsata kuwala kwako. Mafumu adzalondola kunyezimira kwako, konga dzuwa limene likutuluka kumene. Yang'ana pozungulira uone zimene zikuchitika. Onse akusonkhana kuti abwere kwa iwe. Ana ako aamuna adzabwera kuchokera kutali. Ana ako akazi adzatengedwa manja ngati ana. Udzaona zimenezi ndipo udzakondwa. Mtima wako udzalumpha ndi chimwemwe. Chuma cha kunyanja chidzakhala kwa iwe. Chuma cha mayiko onse chidzabwera kwa iwe. Udzafika mtindiri wa ngamira. Ngamira zing'ono-zing'ono kuchokera ku Midiyani ndi ku Efa. Onse a ku Sheba adzabwera, adzakhala atatenga golide ndi lubani. Ndipo adzatamanda chauta mokweza mawu. Mawu a Ambuye. Mawu achiwiri. Timve Paulo oyera akutilongosolera za makhalidwe oyenerera mabanja a Chikhristu.
Mawu a kalata ya Paulo oyera kwa Aefeso. Abale, kumva munamva za ntchito imene mwa ufulu wake Mulungu adandipatsa, yolalika pakati panu za kukoma mtima kwake. Adandiwululiranso chinsinsi chake. Chinsinsi chimenechi anthu a mibado yakale sadachidziwe, koma Mulungu achulula tsopano mwa Mzimu Woyera kwa atumwi ake oyera mtima, ndiponso kwa aneneri ake. Chinsinsicho nchakuti mwa uthenga wabwino anthu a mitundu ina nawonso ngoyenera kulandira madalitso a Mulungu pamodzi ndi Ayuda. Pamodzi ndi Ayuda ali ziwalo za thupi limodzi, ndipo mwa Khristu Yesu amalandira nawo lonjezo la Mulungu. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Mutu wachiwiri kuyambira ndime yoyamba kulekeza 12. Yesu adabadwira m'mudzi wa Betelehemu m'dziko la Yudeya pa nthawi imene Herode anali mfumu ya dzikolo. Ndiye kudabwera akatswiri ena anyenyezi ku Yerusalemu kuchokera kuvuma. Iwowo ankafunsa kuti ali kuti mwana amene adabadwa kuti azakhale mfumu ya Ayuda. Ife tidaona nyenyezi yake ikutuluka kuvumaku, motero tabwera kuzampembedza. Mfumu Herode atamva zimenezi adavutika kwambiri, ndipo anthu ena onse a mu Yerusalemu nawonso adavutika nazo. Tsono Herodeyo adasonkhanitsa akulu onse a ansembe ndi aphunzitsi onse a malamulo a Mose, nawafunsa kuti, kodi paja adati mpulumutsi wolonjezedwa ndi Mulungu uja azabadwira kuti? Iwo adati, mudzi wa Betelehemu ku Yudeya. Pajatu mneneri adalemba kuti, iwe Betelehemu wa dziko la Yuda, sindiwe wang'ono konse pakati pa akulu olamulira Yuda, pakuti kwa iwe kuzachokera mtsogoleri pamene adzalamulira anthu anga a Israeli. Pamenepo Herode adawayitanira paseli akatswiri a nyenyezi aja nawafunsitsitsa za nthawi yeniyeni imene adayionera nyenyeziyo. Kenaka adawatumiza ku Betelehemu kuwawuza kuti, pitani kafunsitseni za mwanayo, mukakampeza muzandidziwitse kuti inenso ndizapite kukampembedza. Anthu aja atamva mawu a mfumu adanyamuka. Nyenyezi imene adayiona kuvuma ija idawasogolera mpaka idakafika nkukayima pamwamba pamalo amene panali mwanayo. Atayiona nyenyeziyo adasangalala kwa basi. Adalowa nyumba naona mwanayo ali ndi Mariya mayi wake, ndipo adagwada nampembedza. Kenaka adamasula chuma chawo nampasa mitulo ya golide, lubani ndi mafuta onunkhira amure. Mulungu adawachenjeza m'maloto kuti asazerenso kwa Herode kuja, motero adazera njira ina pobwerera kwawo. Mthenga wa Ambuye. Lero la Mulungu pa 7 January 2024, la Mulungu loyamba mchaka chimene cha 2024, komanso la Mulungu limene tikupanga chaka chachikulu, chaka cha Epifania. Mulungu afuna atidziwitse zingapo kwa ife ana ake amene tikadalibe mu nyengo ya Christmas. Poyambirira, chaka cha Epifania chimatikumbutsa kuti Mulungu anaonetsa kuwala kwake pa dziko lapansi kwa anthu amene ankakhala mu mdima wandiweyani, ndipo kuwalako ndi Yesu Khristu. Wina aliyense amene angasatire kuwala kumeneku azafika ku chipulumutso chosatha. Ndipo mawu athu oyamba akunena kuti mneneri Yesaya, iwe Yerusalemu dzuka wala, kuwala kwako kwayamba, ulemerero wa chauta wakuwalira. Yesaya akuwatenga ana a Israeli ngati amene ali mtulo, anthu amene ali mu mdima. Ali mtulo sakugwira ntchito, ali mu mdima sakuwala, koma iwo sakuzindikira kuti kuwala kuli pakati pawo, ndipo akuyenera kudzuka kuti agwire ntchito zosiyanasiyana zimene zingamkomere Mulungu. Ndipo pogwira ntchito zosiyanasiyana zomkomera Mulungu ndiye kuti akuwala. Inu ndine ndife Yerusalemu wa nthawi imeneyo, Yerusalemu wa lero, kuti ngakhale Mulungu anayika zaulere zake mwa ife kudzera mu sakramenti la ubatizo
limene ifeyo tinalandira kuzera m'mawu osiyanasiyana a Mulungu amene timawamva tikapita kutchali chikopemphera, kuzera mu zinthu zosiyanasiyana zimene zatizungulira pakati pathu zotithandiza kuti moyo wathu wauzimu ukhale osavuta. Ambiri mwa ife tagona, tili mu mdima, tagona chifukwa tikukanika kuzindikira zaulere zake za Mulungu zimene zili pakati pathu. Tikukanika kuzindikira mphamvu ya sakramenti la ubatizo limene ife tinalandira, mphamvu ya sakramenti la ulimbiso imene ife tinalandira, mphamvu ya sakramenti la ukwati imene ife tinalandira, oti imatipasa zaulere zosiyanasiyana zotithandiza kuti titumikire anzathu mwatoto moyo modzipereka kwathunthu. Ngati tikukanika kuzindikira zangati zimenezizi, ifeyo tagona, tili chigonere, tili mtulo, ifeyo tili mu mdima. Ndiye lero uthenga pa chaka chimene cha Epifania ukubwera kuna kuti dzuka wala. Tidzuka bwanji? Tiwala bwanji? Ngati Mulungu atipasa udindo, ife udindowo sitikutakataka, sitikuthamangathamanga, ndiye kuti ifeyo tagona. Koma ngati Mulungu atipasa udindo, ife ndikumatakataka, ndiye kuti tadzuka. Ndipo kutakataka umene tikutakataka, kuthamangathamanga pa ntchito imene Mulungu atipasa uja, tikuwawalira anthu ena kuti azindikire zimene akuyenera kuzichita molingana ndi zimene Mulunguyo akufuna. Koma anthu amene akudziwa kuti ndi Akhristu amangokhala kukhomo. Anthu amene akudziwa kuti ndi Akhristu anapasidwa udindo koma alibe ndi chidwi ndi udindo amene anapasidwa, iwo agona, iwo sakuwala. Lero Mulungu akutipempha kuti tonsefe tidzuke ndipo tiziwala. I am a priest. Ngati ndikukanika kugwira ntchito zanga ngati wansembe, ndikukanika kukapangira anthu nsembe ya misa, ndikukanika kukaona anthu amene akudwala, kukazonda anthu amene akudwala, ndikukanika kukazoza anthu amene akudwala akusowa ndi adzoze, ndikukanika kuwalimbikitsa Akhristu osiyanasiyana ofowoka, ndiye kuti ineyo ndagona sindikuwala. Koma pamene ndikuzindikira kuti ndine wansembe, mmawa wina uliwonse ndikupita ku nsembe ya misa, ndikadzuka madzulo ndikupemphera, pamene ndayitanidwa kuna kuti kuli wodwala ndikupita kukamuzoza, pamene ndikuzaona kuti kuchitika zakuti kuti Akhristu akusowa ndikupita kukapanga zangati zimene zichazo, ndiye kuti ineyo ndadzuka ndikuwala. Kodi inuyo mwadzuka mukuwala? As a family, ana anu adzuka akuwala? Ngati bambo mwadzuka mukuwala? Ngati mayi mwadzuka mukuwala? Ana athu pamene tikuwalimbikitsa ifeyo ngati bambo ndi mayi, kuna kuti iwe pita kothanzira misa, iwe pita kovinira, iwe pita kuchipembedzo, iwe uzikapanga zakuti, ana aja amakaphunzira maluso osiyanasiyana. Luso limene lija lizathandiza kuna kuti adzuke ndiponso aziwala. Chifukwa chake pasapezeka kuna kuti banja lina ana onse ali very active kumpingo. Wina ndi kwa mistress, wina ndi wothanzira misa, wina amawerenga, wina wapanga chani. Foti makolo awo athandiza kuti adzuke ndiponso awale. Ana anu adzuka liti? Ana anu awala liti? Nankhani niyo mudzuka liti? Nankhani niyo muwala liti? Mawu akunena tsiku la lero pamene tikupanga chaka cha Epifania akunena kuti iwe Yerusalemu dzuka wala. Kuwala kwako kwayamba, ulemerero wachauta wakuwalira. Ife we should know kuna kuti Mulungu akuyembekezera zambiri kuchokera kwa ife. Watipasa mphatso ya moyo kuti tigwiritse ntchito moyenerera. Watiyika mu mpingomu kuna kuti tithe kupindula mu mpingo umenewu ndi kuwathandiza anthu ena moyenerera, kuwatumikira anthu ena moyenerera. Ziphunzitso zina zikakhala kuti zikubwera zosiyanasiyana zokhuzana ndi mpingo wathu, ife tithe kuwalongosolera anthu ena moyenerera kuti amvetse bwinobwino, ndiye kuti ife tadzuka komanso tawala. Koma ngati tikungokhala phee, tikungokhala anthu okhumudwa, tikungokhala anthu okhuzidwa, osafuna kuti tikhale ndi chidwi chofunsa kuti timvetse bwinobwino ndi kuwathandiza anthu ena kuti adziwe bwinobwino, ndiye kuti ifeyo tagona. Uthenga wathu wa tsiku la lero ukugwirizananso ndi kuwala kumeneko. Nyenyezi inawala. Akatswiri a nyenyezi, astronomers, anadziwa kuna kuti nyenyeziyo imatiuza zakuti, nyenyeziyo imatiuza zakuti, nyenyeziyo imatiuza zakuti. Koma nyenyezi imene inawala yowadziwitsa kuna kuti kunja kuno kuli mpulumutsi. Ndipo iwo aja anayamba kuyitsatira nyenyezi, pena pake inazazimirira, kenako nyenyezi yonso inazawala mpaka nokafikisa kwa Yesu Khristu. Ifeyo pamene tadzuka ndikuyamba kuwala, timakhala nyenyezi. Nyenyezi yowalondolera anthu ena ku chipulumutso. Ndife nyenyezi imene tikuwalondolera anthu ena kwa Yesu Khristu. Ndife nyenyezi imene tikuwalondolera anthu ena kwa Mulungu. Ndife nyenyezi yonena kuti anthu ena akamapanga zinthu zawo zosiyanasiyana ngati akatswira nyenyezi aja, maso analali kumwamba kuyang'ana nyenyezi kuona kuti ikuwapitisa kuti. Ndifeyo nyenyezi yangati imeneyoyo. Kodi ifeyo ngati nyenyezi tikuwapitisa anthu kuti, tikuwalondolera anthu kuti. Nyenyezi yathuyi tikuyenera kuona kuti iziwala nthawi ina iliyonse, ndipo nyenyezi imene iziwala ngati ife tikulimbikira kupanga zinthu za Mulungu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku.
kukonda kuwerenga malembo oyera, kukonda kupemphera kolona, kukonda kuwerenga kuchita zinthu zimene zili zabwino zosiyanasiyana, kuti tipitirizebe kuwalitsa nyenyezi yathu ngati banja, tipitirizebe kuwalitsa nyenyezi yathu ngati ansembe, kukonda mapemphero osiyanasiyana amene timawakonda. Ndiye pamene tikugwira ntchito yathuyi, pamene tikuziwa kuti ndife nyenyezi kapena tikusatira nyenyezi, ndipo nyenyezi yazimirira sikuoneka, ifeyonso tisabwerere m'mbuyo. Chila chilichonse chimene chatikhumudwitsa kuchokera kwa anthu amene akutisogolera pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, satipangise kunena kuti chikhristu chathu chizilale ayi. Monga ngati akatswira nyenyezi aja, ulendo wathu ukhala wopitabe, ndipo kusogoloko Mulungu ationesera nyenyezi yonena kuti itiwalire mpaka tikafike ku chipulumutso chosatha. Ndiye nonso ndi pempho kuchokera kwa ifeyo amene tili atsogoleri osiyanasiyana, tizizindikira kunena kuti pali anthu ambiri amene amaphunzira zinthu zosiyanasiyana zabwino kuchokera kwa ife, ndipo pamene ife tapunthwa mu njira zosiyanasiyana, anthu amene akutisatira aja amasogonekeranso mu njiraso zosiyanasiyana. Tiyeni tipemphe zaulere zapadera kwa ifeyo amene tili makolo, popeza nafenso ndife atsogoleri, nyenyezi yonikira ana athu ndi anthu ena ku chipulumutso chosatha, ife ansembe, ife asisteri, ife amene tili akuluakulu ampingo maudindo osiyanasiyana, kuti nafenso tilimbikire kuwala kumene Mulungu anasiya mwa ife nyenyezi yathu nthawi ina iliyonse, pochita zimene Mulunguyo akufuna, kuti tithe kuwasogolera anzathu, tithe kuwawalira anzathu ku zimene Mulunguyo akufuna. Kachiwiri, zokhuzana ndi awawa anzeru akummawa, sanangopita kwa Yesu Khristu mpulumutsi wolonjezedwa uja ndi manja chabe ayi. Nyenyezi ija itawawalira ndi ukayima pamalo pamene panali Yesu Khristu, anampembedza, anamasula mphatso zawo, mphatso zapamwamba ndi kupereka kwa Ambuye Yesu, kuti nafenso pamene tazindikira kuna kuti Mulungu ndiye kuwala kwenikweni wotiwalira ife ku chipulumutso chosatha, ndipo ife tikusatira nyenyezi imene kutitengera ku chipulumutso, nafenso pamaso pa Ambuye Mulungu, nafenso pamaso pa Yesu Khristu tizibweretsa mphatso zosiyanasiyana za mtengo wapatali zapamwamba, ngati mbali imodzi yothokoza yoyamika kuna kuti izi zimene tazionazi ndi zodabwitsa, izi zimene tazilandirazi ndi zinthu zodabwitsa, ndipo ife tikhale anthu oyamika Mulungu potenga mphatso zathu zapadera zapamwamba kukapereka kwa Mulungu. Anzathuwa anatenga golide, anzathuwa anatenga lubani, anzathuwa anatenga mure, zinthu zimene zinali zofunikira kwambiri. Nanga inuyo mwatenga chani? Inuyo mutenga chani choti mungathokoze ndi kuyamika Mulungu pa moyo wanu wa tsiku ndi tsiku? Lero pamene tikupanga chaka ichi cha Epifania, tifuna tiapempherere ana onse, nawonso akhale kuwala kwenikweni kuwunikira ana anzawo ku chipulumutso chosatha, ndiponso akhale kuwala kwenikweni kuwunikira makolo. Pali ana ena amatisangalatsa zochitika zawo, amatha kukumbutsa makolo kuna kuti nthawi yogona yakwana, tipemphere, enafe tizikagona. Makolo mwina samafuna kupemphera, apemphera ndi ana aja ndi kumapita. Ichi chimasonyeza kuti mwana ameneyi anadzuka ndiponso akuwala. Ana ena amakumbutsana okhaokha kuna kuti ana inu tisanayambe kudya tipemphere, ana tisanayambe masewera akuti tipemphere, akamalizanso masewera ajanso amapempheranso. Izi zimasonyeza kuti ana amenewo anadzuka ndipo akuwala. Funa kuti ana ambiri akhale ndi chikumbumtima changati chimenechi, azikumbukira kuti mwa iwo okha sangathe kupanga zinthu, koma zambiri zimatheka chifukwa cha Mulungu. As a priest, I've seen some children coming here for prayers, for blessings. Kuna kuti ana aja adalitse, afuna akalembe mayeso ka Sunday 2 ka Sunday 3, ana aja amabwera kuti adalitse. Ali zochitika zina ndi zina, amabwera ana aja kuti adalitse. Tizinyadira kuti tili ndi ana amene akuwala, ndipo ana amenewo anadzuka ndipo akuwala mu njira zosiyanasiyana. Tiyeninso tialimbikitse ana athuwa, popeza tsiku langa lero timaona ana ambiri akutumikira mu mpingo, kuwerenga, kukhala chipembedzo, ena akhala kutumikira ma media houses osiyanasiyana. Lisangokhala tsiku lero lokha lowapangira anawa zimenezi. Tipeze masiku ena osiyanasiyana mkati mwa chakachi kuna kuti ana amenewa azitumikira mpingo, adzolowere. Akazolowera kuwerenga, akazolowera kupanga zolengezesa, akazolowera kukhala pa makanema, kapena kukhala pa radio, kapena kupanga zosiyanasiyana, zakhala kuti ana aja akuwala, adzuka ndiponso akuwala. Ndipo ifeyo amene tili akuluakulu, makolo, ansembe, assisted agrupa ndi atsogoleri osiyanasiyana, tialimbikitse ana amenewa, ndipo tithokoze akuluakulu ena amene amakhala ndi nthawi yokwanira ndi ana, kuti ana aja aphunzire zinthu zosiyanasiyana. Ndipo tikumbukirenso ifeyo udindo wathu makolo, ona kuti anawa, the primary teachers to these children ndi ifeyo. Maziphunzitso amene amapeza kutchalichi kuja, they are secondary teachers to them, chifukwa anawa kawirikawiri amakhala ndi ife. Ndiye zokhuzana ndi umunthu wonse, zokhuzana ndi umulungu wonse, ndi mpingo osiyanasiyana, tiyambe ndife makolo kuwaphunzitsa anawa,
kuti akapita kuchechi kuja azikangophunzira zinthu zina zapadera zimene maziphunzitso aja akuwaonjezera. Tiyeni tipemphere tsiku la lero la Mulungu loyamba mchaka cha 2024 pamene tikupanga chaka ichi cha Epifania. Mulungu atithandize kudzuka ndiponso tiwale potakataka kuti udindo wathu uja tugwire moyenerera, kuti potero kumapeto kwa zonse tonsefe tikhale ngati nyenyezi yowalondolera anzathu anzera kummawa ku chipulumutso chosatha. Ndipo ngati ndife anzera kummawa, nyenyezi imene kuti sogolera ikakhala kuti yazimirira, tisabwerere mbuyo, tipitirizebe mpaka tikafike kwa Yesu Khristu monga momwe anzera kummawa aja anachitira. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, lero pa chaka cha Epifania tikukuthokozani chifukwa mwafuna kuti tisakhale anthu amtulo amumdima ayi, koma tidzuke ndi kuwala, kuti kuwala kumeneku kuwafikire anthu osiyanasiyana pano pa dziko lapansi. Tithandizeni kuonesa zitsanzo zabwino komanso kulimbikira pa Chikhristu chathu potumikirana wina ndi mnzake. Ndipo mwathandize ana athu osiyanasiyana nawonso kukula moyo wauzimu komanso waumunthu, kuti akhale zitsanzo zabwino komanso kuwala kwenikweni kwaunikira anzawo ku chipulumutso. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.